seni, inggih punika pelukis kaca saking Buleleng Wayan Arnawa miwah seniman tari saking Karangasem Ni Made Kinten. Wayan Arnawa pinaka seniman saking Desa Naga Sepaha, Buleleng, sane madue kawagedan nglukis ring kaca, raris Ni Kadek Kinten ngrintis sanggar tari sane nglimbak kantos mangkin ring Karangasem. Makakalih seniman inucap, masanding sareng 10 seniman tiosan sane molihang pangargan, inggih punika Cokorda Putra Seniman Tari, I Nyoman Artana Undagi, I Ketut Tarka Karawitan, I Wayan Juana Adisa Putra Seniman Tari, Jero Made Sariani Seniman Drama Gong, I Putu Manu Dipa Sastra Daerah, I Dewa Gede Darma Yasa Karawitan, I Gusti Ngurah Artawan Pedalangan, I Dewa Gede Alit Saputra Sastrawan, miwah I Ketut Garwa Karawitan. Saking dasan penerima pangargan inucap, sane unik inggih punika I Wayan Arnawa, sane kalokta ring desanipun pinaka seniman serba bisa tur otodidak. Dane wantah tamatan SMP, tur namiang seni lukis saking pekakipun, sane mawasta Maestro Jero Dalang Diah ring Desa Naga Sepaha, Singaraja. Taler rauh mangkin samian semetonipun, namiang seni lukis ring media kaca. Wayan Arnawa, tios punika pelukis ring media kaca, miwah ngukir ring bias pasih, taler dados undagi sane ngaryanin wadah, lembu, anggen upacara pitra yadnya. Rauh mangkin, dane kantun nelebang indik pedalangan. Seni melukis ring kaca sampun kalimbakang daweg warsa 1980 ritatkala SD. Kantos mangkin, bisnis melukis ring kaca kakantenang prospektif. Antuk yasanipun, seniman puniki molihang akeh pangargan saking pamrentah, maosang indik seni pedalangan, dane maosang kadaut manah yowanane kantun akidik, mawinan meweh nelebang indik seni pedalangan. Dia mau belajarnya itu dari, apa namanya, bekerja di luaran, di samping lukisan kaca sempat mogok, terutama di waktu COVID-19, nggak jalan, yang mengambil alih ke seni undagi wadah, wadah badih, dan seni, apa namanya, merade, hiasan, ukir PC, itu untuk membantu biar anak-anak itu bisa berkarya melanjutkan lukisan kaca. Ya, gimana, Pak? Anak muda sekarang turun minatnya di pedalangan apa tidak menjanjikan, gimana? Oh, mungkin belum ada. Apa alasan, Pak? Alasannya karena seni pedalangan itu dianggap rumit dan sakral sekarang. Oh, iya. Selanturnyane, seniman Ni Made Kinten, sane wantah lulusan SMK duk warsa 1986, raris daweg warsa 1996 sampun ngwentenin sanggar seni kantos mangkin. Dane ngwangun sanggar ring tengahing krama miwah yowana Karangasem sane durung ngedautin seni tari. Dane taler sering masolah ring Istana Negara, utamanyane dados pragina pinih kapertama sane nyolahang tari Kijang Kencana ring Istana Negara. Maosang indik pakibeh yowanane mangkin, manut dane inggih punika nampenin panglimbak medsos, malajah antuk langsung dahat kabuatang, sane ngawinang ipun embas dados pragina sane uning paileh. Tiang dulu memang dari tahun 86 tiang tamat SMKI. Dari setelah itu tiang terus mengembangkan seni apa yang saya miliki di daerah saya, Karangasem, sampai sekarang. Karangasem napi, Ibu, tepatnya? Karangasem di kota. Di kota, nggih. Sampai punya sanggar sekarang, Bu, ya? Ya, saya mendirikan sanggar tahun 96 tiang. Sampai sekarang Astungkara masih eksis. Iya. Ibu sebagai penari, pelanggan penari istana, apa komentar Ibu soal anak muda di bidang tari, Bu? Oh, ya, anak-anak sekarang kan apalagi ada di medsos begitu ya. Tapi ingin niatnya itu pasti ngelihat dulu di YouTube. Nanti dia bandingkan di sana. Pokoknya ingin cepat pinter begitu. Tidak mau ya dia capek-capek dia belajar. Nah, tidak seperti dulu. Silih tunggil apresiasi seniman ritatkala nrima pangargan inggih punika molihang bonus 50 yuta rupiah nyabran seniman sadurungnyane wantah nrima pangargan ring daerah marupa piagam kemanten. Sweca, Bali TV. Pamiarsa, seniman senior drama tari saking Tabanan, I Wayan Juana, ngicen apresiasi majeng Dinas Kebudayaan Pemerintah Provinsi Bali sane katureksain sampun madue urati tur ngajiang karya para seniman. Manut Juana, sokongan inucap sampun mabukti, utamanyane sajeroning ngemit kelestarian seni tradisi Bali. Indike inucap kabaosang Juana ring galah penutupan Pesta Kesenian Bali kaping 48, warsa 2026, dane marasa angayu bagia mawinan kirang langkung 20 warsa sampun nglimbak ring widang seni drama tari, inggian arja muani, bebondresan, utawi bebanyolan sakadi dadong rerot. Ipun setata muliang selah tur galah antuk makarya, dane nguningayang yasa sane rajeg katurang ring PKB, duk warsa 1996 kantos 2026 ne mangkin, Juana nugesang, duke riin ipun ngrereh pangupa jiwa antuk ngidupang keluarganipun, rawi mangkin sampun dados ASN, swadarmanyane asapunapi antuk nguripang seni inucap. Di tahun-tahun ke depan ini, pesan kami dari seniman, supaya untuk generasi milenial, untuk berkarya dalam sebuah bentuk kesenian, jangan sekali-sekali lepas dari pola-pola pakem-pakem tradisi yang sudah ada. Jangan meniru-meniru yang dari luar yang belum tentu cocok untuk budaya kita. Sehingga menjadikan sebuah estetika yang overload. Ingat pesan satu, ketika estetika, logika, etika itu jangan dihilangkan. Nah, demikian yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan, seiring dengan perkembangan zaman, kemajuan teknologi, apa yang menjadi kekurangan dalam PKB ini, seperti, di dalam ramen tari, dia naik setinggi-tingginya, hampir jatuh. Kemarin kan ada yang sudah jatuh sampai retak tulangnya, sampai retak. Dan ada yang lagi yang bersifat akrobatik, akrobatik itu. Nah, itu rasanya dari dulu ndak ada kesenian seperti itu. Ya, mudah-mudahan lah generasi milenial mendengarkan saya ini tetap menjaga pola tradisi yang sesuai dengan napas budaya kita yang adiluhung seperti sambutan Bapak. Ring tengahing panglimbak modernisasi, Juana ngaptiang majeng generasi milenial mangda setata ngembasang karya seni nenten nilarin pakem tradisi sane sampun wenten, dane ngelingang mangda yowanane nenten nuutin budaya asing sane sida nguak estetika seni, sampunang nilarin budaya Bali sane pinaka swadarma. Paiketan dane taler ngaptiang prakanti pantaraning seniman miwah pamrentah patut karaksa becik sajeroning nglestariang seni budaya Bali. Hendra, Bali TV. Indik beasiswa ke perguruan tinggi nak Badung. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan zam dan galvalum mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, kan? Oh, aké ngerti, Be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing idang wak kenjal, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kénéné awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang éné. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing pijetan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan to kanggon. Melang sing beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseget beli lo. Memelan né. Memelan, jangan nganti khasiat lengisé. Apa né khasiat lengisé lo? Coba tingalin. Né di HP-né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokokné magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Ngéngkén sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké besehat. Jani awaké mijitan Nyai di kamaré, Nyai. Mé, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké beseger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Nyai. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, wusan siswa SD miwah SMP molihang pendidikan gratis ring Kabupaten Badung, rauh mangkin siswa SMA miwah perguruan tinggi taler pacang molihang program beasiswa anak Badung. Antuk molihang beasiswa inucap, prasaratnyane yayah rena siswa sampun madue KK Badung salami 5 warsa. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Badung, I Gusti Made Dwi Payana, ring tanggal 13 Juli maosang, pendidikan gratis ring Kabupaten Badung sampun mamargi antar saking SD kantos SMP. Samian pabuat siswa indik sekolah katanggung olih Pemkab Badung, sakewanten kantun nampenin piambeng sakadi akeh lomba sane kamiletin sekolah sane nadak, sane ngawinang prabayannyane durung mamargi becik. Indike inucap kapastikayang sida ngulgul pamargin peplajahan tur pacang kaselehin malih. Raris majeng siswa SMA, yadiastun dados kewenangan pemerintah provinsi, Pemkab Badung madue program beasiswa anak Badung sane kaanggarang saking bagian Kesra antuk SMA miwah perguruan tinggi ngawit warsa 2026 antuk prasarat yayah rena siswa sampun madue KK ring Badung salami 5 warsa. Penerima pacang molihang seragam, prabea operasional pendidikan sakadi siswa SD miwah SMP, raris beasiswa perguruan tinggi, prasaratnyane akehan. Enggak, pokoknya KK-nya KK Badung cuma 5 tahun. Itu. Kalau SMA lebih sederhana persyaratannya, kecuali yang kuliah itu ada kriteria yang lain. Kriteria yang pertama itu adalah KK Badung, kemudian, apa namanya, tidak, anak petani, kemudian, Nyoman Ketut, anak ketiga dan anak keempat, kemudian orang tuanya berpendapatan kurang dari 5 juta. Itu ada perankingannya nanti seperti itu. Nah, kalau di SMA, harapannya nanti semua akan bisa kita berikan beasiswa, ya, negeri maupun swasta. Tetapi swasta tentu, kalau swasta yang kelasnya atas, tentu akan ada hitung-hitungannya, mereka tidak akan mendapatkan secara seperti itu. Jadi yang diberikan adalah swasta yang menengah ke bawahnya, yang swasta yang dalam tanda kutip elit gitu, seperti itu, tentu tidak akan mendapatkan pembiayaan dari beasiswa negara. Riasa, Bali TV. Indik MPLS SMP Kota Denpasar, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Subrata mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, masa pengenalan lingkungan sekolah, MPLS, majeng peserta didik baru Sekolah Menengah Pertama, SMP, ring Kota Denpasar sampun kakawitin daweg 13 kantos 17 Juli warsa 2026. Parikrama inucap kamiletin 5.000 domas peserta didik baru saking SMP negeri wiadin swasta ring Kota Denpasar. Ring acara pamungkah MPLS SMP ring Kota Denpasar, magenah ring SMP Negeri 4 Denpasar, Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang, MPLS kamargiang salami limang rahina, anutun pawarah Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah, salami pamargi inucap, sekolah mangda mastikayang nenten mamargi perpeloncoan utawi perundungan. Manut dane, MPLS mangda kadadosang genah sane nangiang manah bagia, mangda samian peserta didik sida ngamiletin parikramannyane antuk seneng. Tios nguningayang indik wewidangan sekolah, MPLS taler anggen genah nglimbakang kawagedan peserta didik ring bidang seni, budaya, saha rasa urati majeng palemahan. Anak Agung Gede Wiratama ngwewehin, samian satuan pendidikan sampun kailingang antuk ngamargiang MPLS anutin uger-uger sane mamargi, ngulengang nilai-nilai pendidikan, karakter, saha keamanan peserta didik. Kita juga sudah menekankan jangan sampai terjadi perundungan atau perpeloncoan, bagaimana anak bisa senyum, ceria, sehingga pelaksanaan MPLS yang sudah diamanahkan dari Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah bisa kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Asapunika taler, Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa nugesang, yening masa pengenalan lingkungan sekolah, mangda dados genah sane nangiang rasa bagia, edukatif, saha ngwantu peserta didik baru sane wau uning wewidangan sekolah. Wakil Wali Kota Denpasar taler ngelingang, samian sekolah mangda nguratian indik pamargin perundungan utawi perpeloncoan. MPLS, kegiatan MPLS ini kita sangat melarang terjadinya aksi-aksi perundungan atau perpeloncoan-perpeloncoan. Oleh karena itu, kita, apa namanya, kita jadikan 5 hari masa MPLS ini menjadi waktu yang bermanfaat bagi generasi anak-anak kita yang akan mengikuti jenjang sekolah menengah pertama ini. Masa pengenalan lingkungan sekolah mangda dados genah sane aman, saha inklusif mangda peserta didik sida mlajah saha nglimbak, tur ngwentuk karakter ngawit rahina kapertama ngranjing sekolah. Yana, Bali TV. Indik nampenin sekolah kakirangan siswa anyar. Orti punika jagi katur malih ajebos. Loh, loh, Ngerti, Bu? Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem ka kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah gisik, kita awaké. Né kéné be, kéné-kéné né awaké makatang, awaké be majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké besehat. Jani awaké bisa Nyai di kamar ini. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké beseger ka kalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali madué rencana ngabungang sekolah-sekolah sané kakirangan peserta didik baru. Kebijakan inucap bahan saking evaluasi sistem pendidikan mangda ngawigunayang sarana prasarana sekolah sayan efektif. Wusan sidang paripurna DPRD Provinsi Bali, Wakil Gubernur Bali, I Nyoman Giri Prasta maosang, Pemprov Bali sampun ngaptiang majeng Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali antuk ngevaluasi sekolah-sekolah sané akidik nrima siswa anyar. Manut Wagub Giri Prasta, silih tunggil selah pamarginnyané inggih punika antuk ngabungang sekolah ring skema inucap, siki sekolah pacang kasokong antuk pawangunan ruang kelas anyar antuk nampung sayan akéh peserta didik. Raris sekolah tiosan sida kauwah dados fasilitas umum sané sida kanggén olih kramané. Dané nugesang, kebijakan regrouping nénten pacang mawasana majeng tenaga pendidik. Samian guru pacang matampung tur kagenahang anutin pabuat sekolah asil gabungan punika, mangda nénten wénten guru sané kailangan genah ngajin. Jadi, berbicara tentang ada sekolah yang mendapatkan siswa yang sedikit, kami sudah melaksanakan koordinasi. Karena memang di areal wilayah desa itu ada sekolah yang lain. Sehingga di sekolah lain ini bisa terakomodir sesuai dengan jumlah per kelas berkenaan dengan dapodiknya. Nah, kami sudah menyampaikan dengan dinas terkait, bagaimana kita melakukan evaluasi ke depan. Ada juga sekolah di Bali ini, kelas satunya ada, kelas duanya nggak ada. Kelas tiganya ada, kelas empatnya nggak ada. Maka evaluasi yang kita lakukan ke depan kaitannya dengan kemungkinan besar kita akan melaksanakan salah satunya adalah regrouping. Kan memfungsikan sekolah itu menjadi fasilitas umum yang lain, sehingga sekolah yang sudah ada yang lain ini kita perkuat lagi, bahkan kita akan bangunkan untuk RKB-nya, ruang kelas baru. Saya kira itu. Nglintangin evaluasi saha regrouping inucap, Pemerintah Provinsi Bali ngaptiang kualitas layanan pendidikan sida sayan katincapang, ngwigunayang fasilitas sekolah sayan becik, tur peplajahan sayan efektif ring sekolah-sekolah sane madue akeh peserta didik. Yana, Bali TV. Pamiarsa, Orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.